Lamsok phiro haino hai nai tongnai khapangni joto takhuk bukhuk songno tini norok bai belai kheno nangkukmani haino hai kwtal job notification twi phaijak friends song. O notification twi phaimani mo wngkha jara phoji chakri khainani uansuk tongnai, phoji chakri ni bagwi imang nugwi tongnai norok bagwi no notification belai kheno nangkukmani twi phaijak. Norok video no paithak jora naidi, norokni education qualification, salary details, boni simi apply khainani bwswk last date, o detail no kaham khe kaisa korai twi saimana bagwi. Friends, chwng laisina chwng video twi sele rekarwi puila chwng saimanlainai notification ongkhorwi phaikha, amo khe Border Security Force ni siming, tei mo notification ongkhormani mo short notification friends song, tei o jaga norokni post ni bumung bo clear bai swi rijak, mo direct recruitment khaijaknai. Post ni bumung khe Assistant Sub Inspector, Stenographer, Combat Stenographer, tei o jaga tongphiro Head Constable ni bo twlangjaknai o jaga ministerial tei combat ministerial ni, tei aboni logi hai hai tei kaisa post tongphiro mo khe Havildar clerk ni bo o jaga o norokno job twlangjaknai. Hingkhe chwng omono teibo detail bai bo saimanlainai chini vacancy bwswk phai sokbai o jaga o, tei buphuru chini apply khainai o detail rokno. Hingkhe friend, o jaga norokni chengjagwi tongkha, omo hwnkhe opening date oro norok nugwi tongkha, omo thik tolo 9 tarik 6/2024 tarik simi o jaga apply khlai mankha. Tei o jaga last date rikha o jaga o 8 tarik 7/2024 jora tei norok o jaga o apply khai mannai. Online ni bisingtwi apply ma khainai friends song, oro offline ni bisingtwi apply khlai manya. Hingkhe tei o jaga kunu sujok kwrwi, online ni bisingtwi norok apply khlai di. Tei aboni pore chwng teibo nangkukmani o jaga detail kaisa kaisa teibo korai twi kaham khe saimanlainai. Norok nugwi tongphiro haino hai o jaga o chwla bwrwi Tripura haste tei Bharat hakotorni joto hasteni lukurok oro apply khlai mannai. Bwrwi chwlani bagwi o jaga vacancy phai sokbaijak. Tei norokno tang puila sai rwkha o jaga o post ni bumung. Tei aboni logi haino hai norok nugwi tongo o jaga online ni bisingtwi apply ma khainai, abo ang puila sakha. Tei norok o jaga o kaisa post ni bagwi no norok apply ma khlainai, kwbangma post ni bagwi apply khai manya, clear wngkha na kha khlaio. Tei o jaga online bisingtwi apply ma khainai, online ni website norok nugwi tongo. O website ang je tabuk mark khai tongmani, o website o thangwi norok o jaga o apply ma khlainai. Hingkhe aboni pore chwng teibo nangkukmani o jaga detail kaisa kaisa saimanlainai. Oboni thik tolo chwng tabuk teibo detail bai kaham khe saimanlainai. Oro number 2 oro swi rwkha mo hwnkhe post tei category wise vacancy o jaga bagwi rijak friends song, obo chwng tabuk kaisa kaisa saimanlainai. Tei o jaga norokni vacancy total bwswk phai sokphai ang norokno tabuk sai rwmani clear bai o jaga o norokni 1500 ni sai phano bisi kwbang vacancy o jaga o phai sokphaijak, bwrwi chwla jotoni bagwi phai sokphaijak. Tei o jaga Bharat hakotorni joto hasteni lukurokni bagwi o jaga vacancy phai sokphaijak. Ang norokno puila sakha o kok. Hingkhe aboni pore haino hai norokno tabuk kaisa kaisa o jaga norokno phunugwi rwmani chini ST rokni bagwi bwswk vacancy phai sokphaikha oborokno. Tei category wise vacancy oborok bo chwng tabuk kaisa kaisa saimanlainai. Hingkhe norok nugwi tongo o jaga o. Oboni thik tolo chwng tabuk nugwi tongo, omo hwnkhe number 2 o jaga swi rwkha, omo khe post and category wise vacancy o jaga o bagwi rijak friends song. O jaga norok nugwi tongo post ni bumung kwbangma post phai sokphaijak, tei o jaga o nugwi tongo norokni o jaga total vacancy bwswk phai sokphaijak. Vacancy wngkha ang nokno sai rwno o jaga o 1500 ni sai phano bisi o jaga o vacancy phai sokphaijak, obo ang chwng tabuk kaisa kaisa saimanlainai. Tei o jaga norok nugwi tongo, o jaga bwrwi chwla jotoni apply khai mannai, o jaga bebakno oro kaham khe o jaga detail norokno o jaga phunugwi rwkha borok. Hingkhe o jaga chwng tabuk saimanlai Assistant Sub Inspector, oboni puila saimanlai, tei o jaga tongphiro warrant officer ni bagwi nai o jaga o bwswk o jaga post phai sokphaikha ST rok bagwi, chini bagwi nai, obo chwng tabuk saimanlainai. CRPF ni bagwi puila chwng saimanlainai o jaga o. Norok nugwi tongo omo detail bai oro swi rwkha, norok teisa kaham khe phunukgano. Obo norok nugwi tongo o jaga o post, o jaga norok nugwi tongo CRPF, BSF, ITBP, CISF, SSB, obo hai khe norok nugwi tongo chwla bwrwi jotoni apply khai mannai. ST rok bagwi CRPF o phai sokphaikha duita vacancy, BSF ni o jaga o phai sokphaikha ST rok bagwi 11 ta, obo hai khe ITBP ni bagwi o jaga chaita phai sokphaikha. Obo hai khe norok nugwi tongo kaisa kaisa o jaga swi rijak bebak detail bai. Oboni pore chwng tei kaisa nailaino, omo khe o B o, o jaga swi rwkha B number, o jaga omo khe Head Constable Ministerial tei Combat Ministerial tei Havildar Clerk ni bagwi bo o jaga o rwi rwjakha. Oro chwng saimanlainai chini ST rok bagwi o jaga o bwswk rwi rwjakha vacancy. CRPF o phai sokphaikha chini ST rok bagwi 31 ta, BSF o o jaga phai sokphaikha 56, ITBP o oro 06, obo hai khe o jaga CISF ni o jaga phai sokphaikha chwla bwrwi o jaga norok nugwi tongo, chwla rokni 33 tei bwrwi rokni o jaga o 3, o jaga o only phai sokphaikha CISF ni. Tei SSB o phai sokphaikha chini ST rok bagwi o jaga matro one vacancy, tei AR ni bagwi phai sokphaikha o jaga o only two vacancy phai sokphaikha chini ST rok bagwi. Obo hai khe joto category milogwi o jaga ang nongno puila bwsakai 1500 phano bisi o jaga vacancy phai sokphaijak. Hwnkhe oro chwng tabuk teibo kaham khe nailaino o jaga note 1, note 2 obo hai khe rijak. Note 1 o chwng puila nailainai o jaga norok nugwi tongo. Norokni je vacancy tabuk je oro nugwi tongmani obo bari phano manphuru teibo obo je ang no 1500 samani obo sai teibo kwbang norokni o jaga vacancy phai manphuru friends song. Obo hai khe borok o jaga swi rijak. Omo tabuk je norokno phunukmani mo khe tentative vacancy friends song, omo sai teibo kwbang ongkhorwi mano. Hwnkhe o note 2 o swi tongo, o jaga o norok nugwi tongo 10% vacancy are unmarked, obo hai khe oro rijak, norok kaisa kaisa pori naisingdi friends song. Tei norok o jaga apply khlaina rok si, jara apply khaina muchungnai rok tini khwnani bisingo apply khlaina rok di. Tamoni bagwi hwnkhe o jaga moto ang je tabuk nokno phunugwi tongmani mo short notification. O jaga o kunu detail notification chwng kaham khe sai manliya, chini height bwswk nangnai oro apply khlaina bagwi nai. Chini o jaga chest bwswk nangnai, high jump, long jump, o jaga o bwswk bar chance rijak kha, tei o jaga o chwla rokni bagwi bwswk khaching maio, bwrwi rokni bagwi bwswk khaching maio, obo hai rok chwng o jaga detail bai sai manliya friends song. Omo short notification bwlai aboni bagwi nai. Hwnkhe norokni lokmani ang nokno kaisa sai rwmani friends song, jara norok agi BSF, CISF jara norok map najak already agi rogo sujakjak, obo hai rok norok jotono sai mannai bwswk nang. Oro chwla rokni height nangnai 162.5 centimeter. Obo hai khe height nangnai 162.5 centimeter, obo hai khe rok norokno o jaga chwla rokni height sanjaknai. Obo hai khe chini North East rokni bagwi kisa kisa komwi rwo jotoni bagwi no, norok jodi BSF tei CISF rokni notification kwcham tongkhe norok ah jaga nai mannai, norokni bwswk bwswk chest rok sanjak, tei norokni height rok bwswk sanjak, obo norok jotono sai mannai. Hwnkhe friend, ang norokno mo short notification bisingtwi kisa norokno information ri rwkha. O jaga to chwng detail sai manliya, norokni oro salary rok bwswk mannai tei norokni umor bwswk sanjak kha, oro apply khainani bagwi bwswk tei bwswk tei age relaxation rok twra rwya, norokni exam ni syllabus rok o jaga o chwng sai manliya, tei bo subject ni bwswk o jaga o question swngjaknai rok chwng sai manliya friends song, tei norokno oro bahai khe recruitment khaijaknai merit list ni bisingtwi norokno final select khlaijaknai rok bo chwng sai manliya. Hwnkhe obo hai rok sai manna bagwi norok ani channel bai kwrwngwi tongdi, ang ani channel ni bisingtwi norokno update ri tongnai jephuru ang full notification mano aphuru. Hwnkhe aboni bagwi channel subscribe khai tondi tei bell icon press khai tondi, jephuru ang video upload khai aphuru norok sobse swkang notification mana bagwi bo. Tini video aswk sini, norok naitongma paithago belai kheno hambai.